О, молодец. Ишкибез моңа мондый Бик зурный бүләкне бик бирәбез. матур шигырь сөйләгән өчен әлбәттә бүләк бирәбез. Бит шулай моның içinde кәнфитләр, шоколадлар. Кыш бабай, рахмет. Какие рисунки, Азат, красивые умеет делать. Ты какой молодец. А покажи, какой самый любимый у тебя рисунок. Ух ты. Мы острый чаем, мы большие, с ним друзья. Ну, поить горячим чаем гости этого нельзя. Ух ты, какое большое стихотворение выучил Дедушка Мороз. Ну, наверное-ка поищи, что прям самый большой подарок был для него. Какой молодец. Так рассказал. Ух ты! Каш бабай. Каш бабай. Бeni durmadı, şovap kilde yaşada bir yokta. Boğup yıldızlar, bibi babarar. О, молодец! Sonra kıta yol boyu, sintonda motorluk, güzelkensin boyunu. Önce kolay yolu bugün, senin oğuzlarına, kubiletle olup gelkensin, bizimle dostlarına. Молодец! Ой, молодец, афәрин. Нинди матур итеп җырлый белә. Бүләк бирәбезме, Кыш Бүләк бабай? бирәбез, бир. Знайкан дуз баба, Кытып, кытып. катападык бесине күлмәгә хуш баба. Ак тонуны киерсең, сине катап килерсең, сине катап тора.